Rang te, rangni khela ta. Rangni khela. Thang, pass rok, pass rok thango. Suku fans. Ha? Ei, am teri silar do ang. Chawa po. Suku fans, norbai tini taisa quarter final o malai phika. Hingke tini o first round o thwngnai wngkha Thutung bai Nigam Scott. Hingke hadi, chwng nailainai tai swrapsani bisingo bongni khela. Hai tam net ano hai se nala. Iyo naila pai pai go. Full no. Nai, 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 nai di. Hingke khe bwswk bo? Ha? Bwswk bwswk? Tong tong na bahala. Olo nai jiba di. Ko, tabuk o thwnglainai chwng, tei kisa ni bagwi khela chengri nai, ke kisa sa chini kaisa bad news janai. Chini kami o je current line tongmani gang, gang phari thang bo, hingke tini horo charge nani kisu dikkat wng sinai, gang se phari thang bo, hingke ba tobo tournament to stop khairiya, gang phari chwng phari ya chwng, hingke gang phari thang hinwi khwnakha, hingke charge to tongo ani, tobo tini quarter final o sabo kwrai, sabo kwraiya wng, chwng nuklainai, je kwrainai to wng kwraikha tei kwrwi no wngsinai. Hingke nuklainai do. Hai, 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 jotono sari kaham, tai sanja kaham. Hingke room aji swlamwi rohor aji na tam hwn, tei kisa bagwi phaina phaina kisa lernai belai he da. Hingke room aji swlamwi sinai, direct aswk leryawi. Oi jara tabuk da Thutung team. Thutung team first round, norok list nukya diba? Norok Thutung team hingke tabuk no do. Tabuk room ID, password rwgana. Password rwi. Dara tamo, dara tamo ani kok ma mention khaiya sa dara. Mane buchiliya, ta mention khaiya sa hinwi. Baragadi tournament sini ko, tini ke quarter final do. Quarter final ni pore semi final phainai. Ke semi final ni pore final wngnai do. Norok bo saimana, tobo sai rwkha ang. Hinkhe para o current gang phari thang bagwi kisa dikkat wngnai. O kwrwi, chwng nailainai tobo, tini o sabo kwplai wng, sabo kechen wng. Hinkhe first round o thwngnai wngkha Thutung team bai Nigam Scott wngna. Hinkhe ready tongdi norokno tabuk, group o rohorjaknai. Group o tabuk rohorjaknai do, tei kisa ni bagwi no room aji swlam tongo. Hinkhe norok aswk time le leryawi dati dati khailai ta do. Hinkhe hari ko, room aji swlamkha. Hinkhe tabuk bisingo room aji rohorjaknai, nadiba? 413075922. Room aji do. Hinkhe password hinkhe nokni WhatsApp group o rohorjaknai, hinkhe norok ah jaga naimanai. Hinkhe dati dati hailaidi, dati no tournament chwng chengri nai, tamni khe charge kom rokni bagwi aswk lerwi tongma lai glak. Tai se belai dokha khe onek chanai, tai sini bagwi bo, nong bagwi bo dokha onek chanai. Tobo aswk ta lerlaidi, lero thing do, game hamna rok kisa lero. Hinkhe tobo aswk ta lerlaidi, ta lerlaidi, ta lerlaidi. Okay. Dara, Super ED no personal call khaikha de. Super ED no de, Super ED. Ang tabuk bahai call khaisinai se, ang yang live khai tongkha khe bahai call khaisinai. Tamo botwi wng, botwi wng ba kuno dikkat da wng na, kuno problem da na, tamo kisa sagari, sagari. Haiba norok Super ED rok last round o chwngna la kata kuti bai ja. Thutung team bo phaikha. Nini khe tang ba. Super AD mobile display thangjak. O display thangkha ja, tangwi display thangkha kisa. Doko kwrwi, nong team o masa borok thwngmaya wngkha khe, mane tei masa alka borokno phano tini jora twi nagari ta do, tini jora twi nawi thwngdi. Hingkha khe nawi thwngmani pore hingkha khe norok je tabuk quarter final ni, final ya semi final khe nwng phano thwngsi ta do. Kwlaimani, aha. Onek dosa kwchai thangkha la se. Thutung team ni wngwi tei mangni phaiya kho. Thutung team ni wngwi number nana ni bagwi. O, number nana ni bagwi phu. Dai, amtwi call khaigari. Super AD team no. Twi kirja. Laha 06 o. Ai, chumla ran gana ya. Time tongkho kisa personal call khaigari. Tabuk khainai do, call thangano, kisa naisingdi. Hingke Thutung team rok tabuk phano phaiya kho, mangnwi sokpaijak tobo. Hingke tei mangnwi nangkho do. Thutung team rok tei mangnwi nangkho, mangnwi sokpaijak, hingke phaibaikha. Thutung team rokno ready wngkha da hinwi swngna do. Jotono no wngkha de hinwi. Sari, sari. Oh, oh. Hingke start laisinai do. Start laisinai da. Wngkha de, wngkha de. Wait, wait. Okay, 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 start. Apple, apple tamo? Tamo sadi. Offline se, apple offline se da? Offline. Naisingari. Online no bwlasa. Start, hingke kha do. Start kha, hingke tao first o thwngnai sini Thutung team bai Nigam squad, hingke oron bisingo masa kwplai wngnai, masa kechen wngnai, naidi do. Ek percent. Free Fire India. Nigam squad ni bagwi tei masa sokpaiya kho, net issue dang thangma sai malaliya. Hingke Nigam squad painai, Nigam squad painai, ni tongkha haiphano Nigam squad ni wngwi tei masa sokpaiya kho. Tei masa tamo aswk biyang kha, apple iko, apple online bwlasa. O, sokpaikha, sokpaikha, sokpaikha. Bini net slow ta, rwkhe sija. Masa rwjakha Thutung team ni wngwi. Hingke o jaga o norok samno support khai kisa sadi. Sabo ba kwplai no o jaga o tabuk Nigam squad bai Thutung team, hingke chwng tabuk Thutung team ni khela nai tongo. Yes. Go. Thutung team ni wngwi mangnwi chong siro do. Jakar, jakar, jakar. Yes. Yes. Hingke o jaga o first round twlangkha Nigam squad. Tamo sikha, apple no naila, red mang se nango. Apple ni da, o apple ni gameplay o tin jona. O tin jona. Help panel user. Panel user. Chwng tabuk Nigam squad nai tonglai do. Dasar, dasar, dasar. Bro. Oh. Bong bo masa nok wngjak, eng bo masa nok wngjak. Tabuk jora twi Nigam squad borok ek round najak do. Thutung team ni masa tong siro. Thutung team ni. Yes. Apple hai hai. Apple twi thang na, okoroi. Hingke tabuk jora twi Nigam squad dui round, tai Thutung team rok zero do. Thutung zero, Nigam dui. Thutung rok comeback khaina do, comeback borok khaina khaimaya, borok zero siko. Hingke Nigam squad hingke dui round borok twlang thangkha. Hingke o round no sabo paino nailainai se. Sabo tabuk jora twi saimaya kho. Sabo twi laiya kho. Ses. Ba, aro sikula se masa no. Headshot. Mar khe nakha. Thutung ni mangnai tong siro, thutung ni mangnai tong siro, thutung mangnai tong siro, masa rwjak kha, tei masa yang tei. Rok phaidi, rok phaidi, rwdi. Rwdi. Aha. Je, yango Nigam squad ni masa thiyakho, kho, tabuk jora twi. Je, thutung team ni yang masa. Je, yang tei masa, tei masa, ukul din jaka. Naliya, tei masa, je Nigam ni wngwi. Bo saing tong siro thutung team ni nok khai rwkha, tei nok khai rwkha, jono, jono ses. Hingke tabuk jora twi tin round twlang kha Nigam squad rok, hingke thutung rok zero. Hingke chwng saimaya kho tabuk jora twi Nigam thutung team no zero khe machine rwno. Hingke thutung rok comeback da khai rwno, tabuk bo phano. Hingke chwng tabuk nuk lainai, thutung rok comeback khai khe comeback khaimani nuk lainai. Hingke norok samno support khai, kisa salai di. Nigam squad da, squad no da, ya, team no. Borok bo mar mar ro, skill rok, gun rok, silai silai, silai skill rok mar mang no. Dress rok. Ma. Jao kha. Nigam squad mangnwi rijak kha, tabuk jora twi thutung team rok comeback khai khe nai ma tong kha. Nigam squad mangnwi rijak kha. Nigam squad masa ses, tei masa tong siro. Nigam squad nini tei masa tong siro. Rijak bai khe comeback khai khe nai ma tong kha. Comeback khai khe, thutung team comeback khai khe. Jakha, jakha. Jakha. Ah, tei kisa si. Tini khai khe. Ses, hingke o round o Thutung team rok, borok jitikha 1-3. Tin round jitijak Thutung team rok, ai, nakardi, Nigam squad rok 3, hingkha khe Thutung team rok 1. Samni gameplay nainai sadi. Hingke jotono sari kaham do, player no sari kaham. Ei, sirijak kho, Thutung team ni masa. Nigam squad. Rijak kho, rijak kho. Ses, Nigam ses, Nigam squad ni wngwi. Rijak kho, rijak kho, tei masa. Nigam squad ni wngwi mangnwi tong siro. Thutung team rok maktham. Mangnwi maktham. Yo khebo bike chalogwi kongrai rok wngwi totra rok haringo. Totra rok kisa tama hai wngwi kok sanani aswk wngya hai wngkha. Ba. Net chulung kha, net. Ya, tei masa tongkho Nigam squad ni. Oro no se paina paya se manya, borok paisa tok, 1v3, 1v3 nai. Yes. Hingke Thutung team rok comeback khaikha hai ma tongkha, norok bo comeback khaikha hai ma tongkha, naigadi, borok 3-2 wngthangkha, hingke Thutung rokno, abo Nigam squad rokno borok 3 kheno ton ton sinai hinma hai mankha, sabo chwng bwskang round nuklainai, sabo pai, sabo chen, hingke tabuk jora twi Thutung team rok borok round kwbang twi tongkha. Empire wngnai hai jako. Palai jiki. Bot nya ko ta oro. Oi! Mangnwi nok. Bo, bono head, bo, bono head. Ba, mar kharo. Rosa kha bo. Bwskang, bwskang, head nanglaimani. Ni kok kwrwi, Thutung team rok mangnwi tongkho. Ni yango, oh, ribaidi kha. Ribaidi rikha. Yes, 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 yes. Ang berjak tongo, ang berjak tongo, ang berjak tongo. Ba, dini sanya, dini sanya, di, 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 saksa magwi. Ya, kale, kale. Nok, nok, hari ka, masa ses, din dol te masa ses wng thangkha. 1v2 ma khainai bo tabuk. 1v2. Oh, gulu, gulu hamnai tongo do. Gulu bo hamnai tongo. Tabuk, saing tong siro. Saing tong siro do. Oh, saing tong siro. Di, baji. Ma, saimaliya, bo ta pairi mana bin, bin tin pairi mana, elang, elang tija bola se. Elang tija, pungsar jak ses. Pungsar jak ses. Pungsar jak ses. Pungsar jak ses. Ah, jun phaikha, jun phaikha, jun phaikha. Sisine juno thangkha, hingke o round talang thangkha, Nigam squad team rok, hingke borok 4 bai 2 do. Hingke chwng bwskang round o tai kisa tong siro, Nigam squad rok painani, borok tai tin round hai nangkho, 5, 6, 7. Hingke yang Thutung team rok dui round chiko, borok tei pas round hai nangkho. Hingke chwng oro nuknai, masa to, masa chenai, masa painai, ambo game o joto jaga no tongo, 1v1 thwnglaima jaga, masa chenai, masa painai heda. Tobo chwng saimaya kho, sabo painai ang chwng saimaya kho. Tobo o jaga o round kwbang twlangwi tongo, Nigam squad team rok. Hingke borok o jaga kwplai wngwi, je kwplai wngnai, borok semi final thwngnani chance manai, je kwplai wngnai rok. Je kwplai wngnai rok semi final o thwngnani chance manai. Ses, masa ses. Tola twi thwikha, tola twi thwikha. Jao kha masa. Ma, ma, damage, damage. Yes. Hingke o round bo Nigam squad rok no twlang tongkha. Next ready khe. O round bo Nigam squad rok pas round. Hingke Thutung team rok dui jono kwchai tongkha, borok tangwi paiya, borok da pai, borok comeback khai tei pai riya khe ma twlang khe borok painai. Hingke Nigam squad rok painani tai dui round nang siro. Boni pas round wng thangkha. Hingke nuklainai tei kisa round pore o sabo pai, sabo chen. Chwng Thutung team rok nailai do. Thutung team rok nailai na kisa. Aha. Saimaliya, saimaliya o jaga o Thutung team rok masano, Nigam squad team ni wngwi masano bwthar sikha. Hingke tai char jona, 4v3 tongkho. 4v3, 4v3. Ma. Reach, headshot. Aha. Nigam squad rok mangnwi tongkho, masa knock wngkha, tei masa knock wngjak, ses. Ses, hingke tei masa tong siro. Nigam squad ni wngwi. Ejalem twijak. Kain kain ejalem twijak. Ses. Hingke o jaga o Thutung team rok borok tin round khaina rakha. Je borok phano paina chance tongo, lagarar paithakhe borok tabuk round tungma ma painai. Hingke borok round tai waini chen kheno borok chenani bwkhak thangwi tongkha. Tobo chwng nuklainai bwskangni round o sabo pai sabo chen. Hingke tabuk jotoi round kwbang wngkha khe Nigam squad rok tei round kom wngkha khe Thutung team rok. Phone tung kha na. Cover se bai tu pai. Thutung, Thutung, Thutung. Ta masa offline de. Kem khe abok laliya do, bor ta kem khe abok laliya. Kisa tam hwnai jaglai tonglaikha, camping, camp khai thanglai tonglaikha. Kem khe abok laliya. Nigam squad ni team ni wngwi masa tamni offline wng thangkha, bo tam wng thangkha saimaliya. Bini o hai wng tongkha. Hingke Nigam squad ni masa thwi thangkha, Junon thwi thangkha, eliminate wng thangkha. Yang o Thutung team rok Nigam squad no samno bwthar sikha, masano risikha, Nigam squad ni team wngwi. Mangnwi chong siro Nigam squad. Thutung team rok masano thiyakho do, Thutung team rok masano thiyakho. Ras thikya, ras thikya, Thutung rok ras thikya. Thutung rok ras thikya. Idi. Aha, knock wng thangkha tei masa chong siro. Tei masa damage wngjak, motamuti damage wngjak no. Ukulukgo charjak ses. Hingke o jaga o tamo hwnai Thutung team rok, borok o round o pai ukha. Hingke borok 4 bai 5 wngwi tongo. But Nigam squad team ni wngwi masa offline de hwnai, kisa bo loliya, offline haino hwnwi mano, tangwi thwngya wng tongkha saimaliya. Hingke chwng nugwi tongo, hingke chwng tabuk jora twi twlangwi tongo, tobo round offline ya, offline ya, phaikha, phaikha. Kaisingo tang jeno offline hai tongo do. Abo te phaiphikha. Hingke tabuk nuklai sinai chwng, danger khela da hwnai borok. Tabuk masa tam wng tongkha, o phaiphikha. Sabo, sabo jani paino chwng saimaliya, hingke next round o. Phang. Hingke next o thwngnai rok ready tongdi, Phang team bai Bilonia team A, ready tongdi, next ni bagwi. Norokno aswk sahoya ja, aswk le laiyawi jotino time kisa maintain ma khlainai. Do. Jakar, jakar, jakar. Rush khaikha. Ses, masa ses, Nigam squad ningwi. Masa ses. Sotung team ningwi mangnwi nok, mangnwi ses. Sotung team, Sotung team. Hapka, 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 hapka. Hapka, hapka. Aha, khe o jaga o Nigam squad team rok borok soi. Khe Sotung team rok ter. Channel use khai phaikha na offline rok. Panel atiya, atiya. Mane panel use khaijak khe head nangmani swijak tongo do. Mane khe alka jaga kongma se body o nangwi o, yang debra kongma se yagra thango atwi swijak tong bwla. Panel bo, panel khe heda, hacker rok hwnkha khe. Ya. Hingke Thutung team rok chair, tamhinai Nigam squad rok soi, borok last round tong siro. Last round borok sen kha hingka khe oro winner wngnai Nigam squad team rok. Malai kha, malai kha, malai kha. Aha, masa ses. Masa ses. Loli mul phunuk tongo. Thutung team rok. Borok bo round kom phano kiriya kho. Bwkha kwrak no kaham khe thwng tong kho borok taho joto twi to borok chai round. Noni round kom kho. Hingke Nigam squad rok paina bagwi tei ek round nango. Hingke Thutung team rok paina bagwi tei tin hai round nango. Laikha, laikha, laikha. Ma damage, damage. Nigam squad mangnwi tong siro masa, masa saka o, masa saka o. Edaron twijak, kaini, kaini edaron twijak. Mane ete na. Yes, o jaga o Thutung team rok, borok, mane borok kwplai wngkha. Hingke o jaga o tam hwnai borokni round soi tei ek nango painani, hingke khe Thutung team rok pas round wngwi tongkha. Borok ek mane tei duibar nango painani, hingke ekbar paikha khe drop. Borok o jaga o chain kha khe winner wngkha Nigam squad. Chain ya hingke khe borok bar bar paithang khe borok winner wngnai Thutung team rok. Tobo tabuk jora twi Nigam squad rok pai tongo, soyo kwchai tongo ek bai. Hingke tabuk jora twi Thutung team rok enemy nungnai jadi rikha. Enemy nungnai jat. Thutung team rok au ya do, gana gana khe tonglaio. Yang Nigam squad, Nigam team bo, Nigam squad bo au ya. Gana gana khe tonglaio. Team o masa edaran twinai chong nango tamni khe damage rwna bagwi. Rwjak tongkha o jaga o, Thutung team rok mangnwi ma, Thutung team rok mangnwi chong siro. Yang Nigam squad bo mangnwi hinmano, masa knock wngjak, hingke 2v2, 2v2, pari jamano saimaliya, Nigam squad. Koita, koita tong? Charta. Koita? Oh. Nigam squad rok tongo. Tabuk twi 2v2, 2v2, Nigam squad ni borok mangnwi ni thani bono bong team no painai pairiya, yang bo Thutung team no bong mangnwi thani no bong team no painai pairiya, o round no. Borok cheni rwkha khe le Nigam squad painai. Yang cheni rwkha khe borok round manai. O hing tongkha. Jakha kultwi. O ma. Aha, masa ses. Thutung team ni masa ses. Masa ses. Masa ses wng thangkha. Hingke tei masa, tei masa. Masa ses wngjak, tei masa tongsi damage, damage, damage. Damage wngjak, markhe damage wng thangkha. Tabuk tei kisa ni bagwi thwinani. Damage wng thangkha markhe. Hingke o jaga o Thutung team ni wngwi masa tong siro ses. Hingke o jaga o norok nukha na, kwplai chwng samno nukha hingka khe Nigamus Kodok o jaga o borok pai thangkha, hingka khe o jaga bisingo no Thutung team rok borok kwrwi kha. Hingke o jaga o chwng winner nuk mankha first round o, chini quarter final ni bisingo Nigamus Kodok. Hingke tabuk ready tongdi Phang team bai Billionaire team A. Nigamus Kodok pai thangkha, borok kill kwbangma khaikha, kaham khe thwngkha, tobo 7-5 khe match ni rikha Thutung team no. Hingke tabuk next o je thwngnai rok, norok ready tongdi, nongni bagwi room aji sogwi tongwi kha, room aji sogwinai group o, nong team je amtwi o sogwinai do. Tabuk khe bo. Hingke tabuk paikha o jaga o Nigamus Kodok. Hingke tabuk hari Phang team bai Billionaire team A ni bisingo kwplai sabo, kechen sabo chwng nailai wano. Hingke group o rohorjakha. Hingke norok dari dari helaidi, nongno chwng naising tongo. Suba Thutung, Thutung, Thutung. Penal hwno hwnwi mwnwi tongphaikha bo penal ya. Kolsa komi khe mano rwini do. Ebo kolsa abo nongno kaisin 50 saka rok. Nigamus Kodok mwnwi se thwng tongo. Bui khe 100 packet pai se joli tongo. Kok kwrwi, hingka khe o jaga o tobo Nigamus Kodok kwplai wng thangkha. Hingke tabuk Billionaire team A bai Phang team hailaidi, norokno naising tongo, time wngnani tei 6 minute. Hingke tobo time ni swkang phaimankha belai chamani. Tobo norok phailaidi, nongno rohorkha group o ID password. Hingke aboni bisingo norok tabuk phailaidi do. Dara ani le phone off, phone off, phone off hingke bai khe comment khai tongkha sa. Phone off hingke bai khe comment khai tong. Current kwrwi, o, o, o. Atwino do. Penal, chini para o tabuk gang phari thangkha, tamo hinwi sanai gang pura phari thangkha bo. Bai khe phari kha ba ang saimaliya. Hingke gang phari thangkha hinwi tabuk current kwrwi para o. Buini phone, o buini phone. Gang phari thangkha hinwi current kwrwi, hingke tobo current kwrwi phano power bank rok baino charge mar sinai tamo khainai se hai da. Abagwi chwng dati dati chini tini tournament o quarter final dati dati paireno, aswk lelaiyawi, penal hack. Penal hack Chapri live, okay. Kok kwrwi, norok je kono pha comment khaidi, ang kuno nongno mantiya. Abo sanai 100 jono masa jon phainai no. Hingke norok tam sana muchung sadi, Billionaire team A bai Phang team dati dati helaidi, kata joti khe phaiya kudo. Billionaire team A bai Phang team. Kisa naising di. Okay, kisa naising di. Oro belai naising kha khe amtwing thanai si, room time pai thanai si do. Kisa dari khelai di. Kongrai ni bagwi kok saimaliya ang pura haini haino. VIP Teddy FF comment kaham khai tongo, kok kwrwi. Mane ama tamo sikhe nini. Aha, Phang team, Billionaire team. Yes, Phang team bai Billionaire team tabuk BS khainai. Borokni bisingo kwplai masa nungnai, kechen masa nungnai, tobo kok kwrwi, call khai tongo. Do, do, dari, dari call khailai do. Norok game play paiya sin sikhano team no invite khai tondi. Tamni hingkha khe, do, do, mane norok oro team pai bai pai se oro khe wngna bwla ani game o, PS team, tamo sikha bo ani panel, okay, panel, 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 Billionaire team no omtwi khaila. Tam saimaya de. Habuja tong. Hingke chwng pasta ta, o, phaikha, phaikha, sabo phaikha bo, warning. Warning, samni team ni wngwi, team name se ma swngnai. Assam team jani masa phaikha, chwng tabuk nuklainai comment hamya khaimaya jat khaidi. Comment hamya khaimaya, o Billionaire team erok sok phaikha do. Comment hamya khaimaya jat bai khe khainai abo YouTube rok chwngno rwya kaisa option. Comment hamya borok bai sing Kokborok to busiya. Hai da. Gali rok Hindi rok bai khe busio, mane busio, to sing Kokborok bai khe tirok to busiya tang khainai comment hamya. Abo comment hamya kaham khainai borokni thani se do, borokni thani o se kaham hamya khainai. Norokni para o current da tong kwrwi kisa salaigadi. No internet problem, no recording, VPN, office, oh, ai, tamno offline, back tamo siya, panel, panel, tamno panel, panel, panel aswk selai khe ba. Kisa kok salai ta hadi. Kisa comment, comment de. Ani, oh, nini de do kok kwrwi. Oi dera chwngno teisa tournament choli phuru sadi do. Do, do mwnai sanai. Norok kisa active tongdi ta do, channel o. Warning ba Belonia ni borok, tamo sika, warning ba Belonia ni borok ya diba twi ba bandal ni sila. O, o. Ani game ni mung jangya sei. Kok kwrwi sanai, sanai, sanai. Norok kisa active tongdi. Aswkno chengna swkang YouTube o phano channel o kaisa video phano swlamwi post khai rino banner rok phano. Ani friend tongo nini ro, ani ro tongo, ang nukha. Tabuk o tongnai biyang kha, nwng offline rok sina, offline rok khe nugo lang nono. Au, au. Hingke Belonia team rok sopai tongo, mangni sopaijak tabuk jora twi. Hingke time kisa 5ta rwjak bong time, but 5ta time ya kho tei 1 minute. Hingke phang team rok tabuk jora twi bongni team masa phano nukjaya kho, phang team rok, oh, phang team, mara phang team rok sopai rwkha. Phang team rok ya, borok yang side nakha, Belonia team B, A rok. Ye Belonia team B rok hwnkhe waisa phuru thwng phuru no chenwi thangkha do. Belonia team A, Belonia o team A bai team B tongma jaga o team B rok chenwi thangkha, o waisa phuru. Hingke tabuk team A rok thwngwi tongo. Tamni sikya, tournament rwna swkang kisa video khai sadi dara. Okay, okay, sanai. 6ta malai nai chwng bai. Hai tongo. Okay, dari kisa dari hai do. Chwng bai thwngnai de custom. Nakardi ang custom thwngmanglak. Phang team rok wngwi puila phang no sokpaio pa. Bong team ni bini mung bai no. Buphuru taisa tournament choli phi ri phi naisa deng sikya. Choli nai tawana di. Datin choli nai, mane norok sari ta do, ano sari comment khaidi, norok comment khaikhe ang tunai, comment khaikhe bai tuna ba. Tabuk example no sai khna rwno, kaisa shop do, kaisa shop o manwi tunani da, manwi tunani example, manwi jekunu phano tunani hingkha khe, public rok demand khaikhe se shop malik owner tuna bwla he da. Yao hai ta ang bo do. Norok sadi khe ang tunai. Para current kwrwi gang phari thangwi tama hing thang ang bo. Charge ma laiglak tabuk kisa ma nokholai ta parani. Comment khaidi, norok bai kok sai tonglaino, borok phai sini swkang. Trophy rok rwdi. Trophy rok nango hai de norok, hwnkhe rang se nangya. Mane khe trophy se nango do, rang nangya hai se le. Dara tabuk je painai, Nigam song bai kwlainai. Wngwi mano, tabuk je painai borok Nigam song bai kwlai mano do. Sini list o, a jaga o Thuthung team bai Nigam squad thwngmani jaga o je painai, tei keha Belonia team A bai Phang team. Je painai, Nigam bai kwlainai o jaga o Belonia team A bai thwngmani tei Phang team rok. Tei ma, jora masa phaiya kho. Password sadi. Password group o rohorjak do, nwng leader ni thani sandi, dara password Dara custom password tamo sade kisa sai rwla. Dara nakardi, nakardi bwnai, nakardi, saimanglak nongni group nongni je leader bini bono call khai swnghordi password tamo sadi sadi hinwi. Password bongno swnghordi, nong team leader no. Ang saimanglak tamni khe oino borok random phano hapainai si do. Pritam, Pritam X comment kaham khai tongo, kok kwrwi. Phang team ni wngwi team sok bai baikha, hinkhe tamhinai yang Bilonia team A bo sok bai baikha, tabuk wngkha de hinwi swngna. Wait. Team ka kha bwlasa. Ka kha bwlasa. Omo sabo sabo comment hamya khai dara para sai bulai di. Para sai bulai. Pritam, nini village boro sa siro Pritam ni village Rohan. Oro Rohan se wngkha bwlasa. Pritam, thuma Pritam ya kon. Che para sadi hindi. Kok kwrwi, walainani, chwng jotono thansa khe ma tonglainai. Hamya o logi ma, Rohan, Rohan khai. Rohan khai. Oro kebo Rohan kwrwi bwle, Rohan kwrwi. Belonia o se phaidi, ma walainai khe. Oi, dara, oi, sari manai, bulaina rok pho khali Tiprasa rok khe, aha. Borok ready rin saka, hwnkhe ready lai sinai do. Le lailiya chwng, siya hai Pritam se brother, aha. Kok kwrwi, ta walai di, chwng ma buji lainai. Borok jotono yasi somanya bwla, yasi pasta somanya, kisa ma buji lainai, bulaina rok, walaina rok, tabuk dino walaina rok tongsi ba. Bulaina rok kwrwi khe tabuk dino. Tabo o orchestra, sorchestra, program togram ati rok se nungwi chai bulainai rok tamda nungwi haino tanglaio. Tobo tabuk dino besirbak bulainai rok kwrwi khe tamni khe borok rok sibai khe bwla. Omono Pritam se hai. O kwrwi, buji di ta. Do, hwnkhe chwng tabuk nuklainai Phang team bai Bilonia team A ni bisingo sabo pai. Hwnkhe norok kisa naidi, sabo kwplai wngno, je kwplai wngnai o jaga o Nigam Squad bai borok ma thwngnai semi o. Ses, oh, ses. Hwnkhe Phang team ni wngwi masa ses, hwnkhe Bilonia team ni wngwi mangni ses. Thaske bwthak abo. Bwrwi nai bagwi se bulaio, bulaio. Bo mai chaya kha khi chana. Oyo jaga simi se tongo. Omo paikhe tamo. Omo paikhe khe, omo paikhe tamo. Omo paikha hwnkha khe, nong bwskango team thwngnai. Ha? Kata? Oh. Hwnkhe o jaga o, o team paimani yagulo Tata team bai Dorimon team thwngnai. Hwnkhe aboni pore o Tata Koti team bai Super ED team thwngnai do. Hwnkhe o jaga o je winner, borok Nigam Squad team bai ma thwngnai. Hwnkhe tabuk jora twi Phang team rok 1, Bilonia team A rok 0. Pritam no se sao. O dara, oi brother, okay, kok kwrwi, sadi, sadi. Tobo aswk wa anya digi rok ta thanglai do, ta walai lai di. Chwng Bilonia team A ni wngwi nailaino, warning, bo damage wng thangkha. Bono mangni rush khai tongo. Ses, ses. Aro lai khe. Bilonia team A rok wngwi masa ses, masa ses. Phang team A rwjak kha masa ses, Bilonia team A ni wngwi. Tei masa, oh, masa mangni ses. Yang o Phang team rok khe phan thwiya kho. Phang team rok khe, oh, ri rw kha, Phang team. Phangti ba, phangti masa siyawi pai tongo do, phangti masa siyawi pai tongo. Ukulti da phaisinai. Masa se, tei masa se, tei masa se. Jo jago dui round jidi thangkha phang team rok. Ke no comment, Pritam, ani ki chanai ja, ati rok, ba, ki rok chanai. O kwrwi, ta walai lai di. Winner rok bwswk rang manai. Winner rok bwswk rang manai maya, norok channel ni post o nai di. Channel post ri rijak, rang bwswk manai, first winner, second, third. Entry fee kom ba, aswk bang alak do. Hingke takhuk jora twi phang team rok dui, Belonia team A rok zero. Belonia team A ni masa ses. Belonia team A ni masa ses. Hingke phang team rok masa phiya ko damage, damage ngo ba phiya ko. Belonia team A ni masa, oh, mangni nok. Ba, phang team rok mar khe tang tong hai se. Phang team rok tin round wng thang kha. Brother bo bini tongmung bai se sajago. Aw, nini kok bo soino, tongmani sajago. Tobo tawal lai ta do. Aswk over tang lai di. Kisa limit to tong lai ta. Kok kwrwi. Hingke o jaga o norok samno support khai. Phang team no da, Belonia team A no. Bo team no norok kisa support khai, kisa comment khai, si lai di. Tobo takhuk jora tei phang team rok tin round jiti tongo, mane borok pai tongo. Hingke Belonia team A rok zero, hingke Belonia team A rok buphuru comeback khaino nuk lainai tei kisa ni bisingo no. Belonia team A rok warning, warning risika masano, warning masano risika. Jasa warning, yes. Phang team rok marno, phang team rok pura rush khaisio. Belonia team A rok comeback khaikha. Belonia team A rok comeback khailaikha. Hingke o round o tabuk Belonia team A rok round one borok talangjak. Hai nong bar mai sa suri sa. Hingke tabuk jora twi to round kwbang phang team rok. Khela nailai gini kisa. Belonia team A rok masa ses. Belonia team ni masa ses. Belonia team ni ba, already rwkha ses. Masa nok khaisika phang team no. Phang team ni masa nok. Phang team ni masa nok, mangni nok, phang team ni mangni nok. Phang team ni mangni nok. Phang team ni mangni nok, hingke Belonia team ni tei masa tong siro. Ses. Hingke o jaga o twlang thangkha round, phang team rok borok chai round twlang thangkha. Hingke Belonia team A rok ek round. Hingke ompai thwngna bagwi ready tongdi, Dorimon team bai Kadakoti team. Jomo pai Tata team bai Dorimon team ready tongdi. Tata team bai Dorimon team. Oh, yatira headshot nai nai diba, bwswk rosai headshot rwkha khe. Belonia team, o ma rwjak kha. Masa nok wngjak. Hingke yango tabuk thangwi tong masa rwdi. Ses, ses khairi rwkho le. Belonia team ni wngwi tei masa tong siro, Miraj Gamer hwnwi, bo saing tong siro. Ses! O jaga o Phang team rok paina digi thangwi tongkha, borok tai dui round nang siro painani. Hingkhe khe chwng nuk malai sinai, sabo kwplai, sabo kechen. Hingkhe khe Belonia team A rok ek round si do. Thik tongo, Tripura ID thang mano. Tei brother, mar khe kok sadi. Painai phani sanai. Hingkhe ang phani rok aswk maya to try khaiyano. No kok kwrwi bai phani bai khe. Norok bano logi di ta ang kok sanani kaham khe. Oh, masa ses. Hingkhe o jaga o Belonia team A rok mangnwi, mangnwi, oh, mangnwi nok wngjak bwla se. Belonia team A rok mangnwi nok wngjak. O sile, o sile bimo tang bwla thap, thap, thap khe tangnai bwla se. O jaga o Phang team rok, oh. Masri rwkha bo, 150 ses. Hingkhe o jaga o last round tong siro Phang team rok ni wngwi. Hingkhe last round Phang team rok borok ek round paikhe no borok paisinai. Hingkhe o jaga o Belonia team A rok paya ni digi thangwi tongkha ek round siko bongni. Hingkhe chwng o jaga o kwplai wngna digi thang tongo Phang team borok ni round soi, Belonia team A ni ek. Hingkhe tabuk jora twi chwng Belonia team A ni wngwi bongni game play nailaino, tamni khe bongni tai borok change kha khe borok pailiya, change ya khe borok paina digi thanai. Hingkhe rwjakha masa, masa rwjakha ses, masa ses, Belonia team A ni wngwi masa ses, hingkhe tei maktham tongkho, maktham ni bisingo, oi, malai rikha bwskango, bwskang malai rikha, bwskang ses. Tei mangnwi tongkho Belonia team A ni wngwi, tei mangnwi Belonia team A ni wngwi, masa ses, tei masa tong siro Belonia team A ni wngwi, Phang team rok paina digi thang tongkho, tei masa, tei masa ses. O jaga o kwplai wngkha Phang team rok, ek khe machinery rwkha Belonia team A no, norok bo nukha na live, hingkhe khe chwng tabuk nailainai Tata team bai Dorimon team, ready tongdi, habwi chongma kha norok. Nong di, Tata team bai Dorimon team, norokni bagwi tabuk room ID rohorjaknai group o. Hingkhe chwng nugwi manai phainai bwskangni semi final o Nigam Squad bai Phang team thwngmani. Do. Hingkhe bongno remove khai rwbikhe. Tabuk phari Dorimon team bai Tata team. Bini disturb wngo siniya. Bwtap bwtap wng tongkha bai. Obo ani gana se do, ani gana borok masa tam sanai. Yarwng kisa disturb tongo. Abo khe hai wng tongkha. Masa ani gana se do, abo net rogo kunu disturb ya. Hai tongo. Okay, chwng tabuk nuklainai Tata team bai Dorimon team. Borokni pore Karakoti team bai Super ED team, Super ED. Final buphuru dara hinwi swng tongkha. Kick khai rio jaka nakardi, Phang team ni wngwi Phang nakardi, nwng ano swng tongo nang yang khel khaijakliya, kick khai rio jaka. Final chwng iko next month ni 1 tarik, 2 tarik rok final rwnai hinwi tongo. Norok ready tongdi, kwrak wng tongdi, nong team kwrak tongdi, norok semi o paikha khe norok final o ma thwngnai. Hingkhe semi final o mangnwi kwraima jaga o mangnwi no taisa mwthwngrwi je painai no bo third prize manai do. Tamni hingkhe semi final o chai team thwngmani bisingo mangnwi team final thwngnani chance manai, hingkhe tei mangnwi harinai, a harimani bisingo bongno tei one match mwthwngwi je winner bo third prize manai. Second half sa. Second maya. 5:30ta phai tongo dara, okay. 5:30, oh, 5:30 tamya khula se. 5:30 tamya khu, direct pairi kha phang team rok. Saliya aswk khe minute komo borok pairi kha, aswk khe borok ready wngjak, minute komo pairi kha. Hingke to phailaidi tabuk phang team bai Doraemon team, nongno chwng naising tongo. Phang. Oh, nakardi phang team ya, Tata team si do. Tata team bai Doraemon team. Doraemon bani. Guys, subscribe to the channel. Tata vs Doraemon. Phang team final o kakha hinkhe dara. Final o kaya kho, semi o kakho, semi o, semi o. Semi o kakho do. Norok tabuk je phang team rok no ang sao do. Phang team rok tabuk Nigam Squad bai ma thwngnai. Nigam Squad bai ma thwngnai, borok ma thwngsinai Nigam Squad bai. Khwna soni mwthwngnai, ya khwna mwthwngnai Nigam Squad bai. Hinkhe tabuk je Doraemon team bai Tata team thwngmani bisingo je winner, hinkhe ampai thwngnai Katakuri team bai Super Eddy team ni bisingo je winner, hinkhe je oro winner mangnwi nawi phang team bai Nigam Squad thwngmani bisingo je masa borok final kanai, aphuru se do semi final, tabuk ampai semi final, ampai final wngnai. Subscribe to the channel. Ping pang song da khwna khe nwng brother. Ping pang, X gang song tei ma thwngliya da brother. X gang rok kwrai khwna lasa. X gang rok kwrai khwna borok ang, X gang rok kwrwi khe do, borok kwrai kha. Omo knockout khela. Tabuk sek sarak rwchap hwno. O masa sokpai kha, sokpai rwkha. Bo team no sokpai kha. Chwng kisa naising tonglaino bong team no, norokni comment pori tonglaino, norok comment khaidi. Jotono no sari kaham do, sari kaham tai sanja kaham, tai current phaikha lasa. Ha? Current bole? Hoi, current ya bo. Ing hi ko. Tele boko chana melan che. Pritam ni comment pori laigena tamoni sikya bo YouTube channel. Aha, background sound thas no hai se. Sabo aswk kaham kham tam kha bo. Ani gana tongo, bo tamwi tongo, enjoying tongo bo. Je painai rok bagwi enjoying tongo do. Norok khwnathok jak ba bini. Khamya ba khamya. Phaikha le. Ih, ko. Khwnathogo na, kok kwrwi. Nwng bo rwchap di hinkhe. Ang rwchapna swrwngya bwlasa. Tamse rwchapnai ang gan rok aswk rwchap naijakya. Olo o music video rok khaiphuru nuklai ta. Phaiya de, tam phaiya de, tamno phainani. Dari dari helai di, tobo time to tongkho. Phang team rok dotino pai ri kwlangkha, time onek kwbangma tongkho. O Goriya, oi se muitu manse o pa final o khe soi soi kham tam di o. No, abo tam sanai face to face boya. Ang le tor sa sung, tamo thor sa sung dro o, o, o. Serek sarak tep tauna. Ya phaya khwrai hwnmani, okay. B, tamo B, BJP. BJP. Kusbi. Rishabh team Tata champion. Okay. Imang sa nungdi. Champion sabjani chano, final o sabjani kwplai wngno, chwng nuklainai tei koyek din yagulo no. Tabuk jora tei Dorimon team rok kebang phaiya kho do. BJP ki, oh, MCK. MKCC. Oh, MKCC. IPFT ba, IPFT. Jit. Jit, JIT, Jit. Tam samo. Tam tongo abo ta. Jagannath Premanandi. BJP ki. Mo pai ja norok. Om pai Karakoti team bai Super Edi team. Om pai. CPM, okay, CPM for Nigam. Ma guys, rok enjoy khai tongo. Dorimon team phai kula se. Dorimon la sat sal kan. Dorimon team rok, borok 5:30 o hinwi se nilar khe tong tongkha na. Tamni khe yang phang team rok do team pai ri kwlangkha, Belonia team, team A no. Maro sakta. Tobo pasta test tam hole. Tai 7 minute se le. Ore? O kaija maro no chote. Ore. Comment khaidi, comment, nong comment pore lagi na. Sairi rok khe, sairi kereng kothoma rok. Kereng kothoma rok khe salai ta. Hingke ta kaisa, omono tam se hwno, o twi no tam hwno, o twi no tam hwno hinwi, abono tam hwnai. Omono. Omo kahani kwlai ya de. Omo. Kusu boslong hai, kusu boslong o twi rok hwnma rok no abono tam hwnai. Kahani de hwnai, kothoma de hwnai, tam hwnai abono. Jespan khana de buji khana norok, amo sari. O jaga o sab paino, Dorimon team bai Tata team thwngma jaga, norok samno support khai. Dorimon team bai Tata team thwngma jaga o. Chwng naising tonglaio, Dorimon team no, Tata team rok sok paijak mangnwi. Nigam, Nigam, matlab tamoni saka ang. Nigam rok beng kama kha. Tata team ni wngwi maktham sok paijak. Borok swkang swkang sok paikha. Hingke Dorimon team rok mas sok paiya kho. Borok time to time maintain khai hwnwi time to time hamna hinwi tongkha na. Time maintain khai hwnwi. Time o da hamna hinwi tongkha sai manliya Nigam squad rok. Ai, Dorimon team rok. Borok kaham ta. No jumping class na khan na phai mano only 10 taka. Dorimon team rok hapaiya kho do. Tahu jora twi. Tani jane solo kono ya. Oh, net chulung la. Borla tanda saka. Ang khe Jompui ni, okay. Nwng le boroni borok wngkhe? Agartala mai hai tak se Pritam se ma phainai. Okay, Dorimon team phainai hinwi sai tongkha. Dorimon team phainai hinwi sai tongkha. Nong comment achomsa tamo phai ri rw pa, tamo hai kha sai mali ang bo. Dorimon team biko dara, Dorimon team rok time to time hamna hinwi tongkha na, 5:30 time ya hwnkhe ba. Oh, Dorimon team phaikha, Dorimon team phaikha. Tamo ani comment poriya sa, tani para, mane tani para. Porio, porio, nong comment. Nong comment khailai je, porio, jotoni comment porinai. Tabuk kaisa trending gan choli tongo, norok sab sab khna kha sari. Tamo apacha, apacha. Abo boron jang gan se bole. Dorimon team ni masa sok paikha. South Korean da, Apache, Apache. Apache, apacha, apacha, pa, Apache, Apache, Apache. Abo ya, abo ya. Abo ya. Kaisa gan se abo mtwi rwchap ta, Insta o nukmani ang. Amo, abo onek trending choli tongo. Tamoni apacha, apacha, a, a, a. A gan sab sab khna kha sakari. 540 ni bising haya khe disqualify khai rwdi. Okay, khwna semi final khai di. 1 tarik, tarik o khe final. Okay, ani kami ni mung naidi, tamo Kuya Chanda hinsi tamo. Apachi, Apachi, kisa saka naigra di kwpal. Khwna semi final khai di. Khwna semi final do, tini bisingo pai laigena. Kisa saka scroll khai naigena do, tam naro tam khai laikhe bwswk. Sabo bwrwi nang ano sabai gra di, ano bwrwi masa choli rwga di hwnwi sai tongkha. Aha. Bwrwi de choli rwga di hinwi sai tongkha. Oh, wngkha na? Hingke Doraemon team bo wngkha, X boy bo wngkha. Hingke chwng start rwnani yagulo start rwnani thangsinai do, start laisinai. Subscribe to the channel. Wngkha rani ma swngnai do kisa. Tamo kebo, tamo hwnna mano super chat rok khaise. Tamsiga. Oh, wngkha. Tata. Wngkha de. Tamsiga, lol, nwng kok sabaha sep, ang nango bwrwi bro. Oh ha, bwrwi nango. Are o live khain sana bini tei kwma tong. Tata team wngkha da, Tata team wngkha da, start risinai. Wngkha. Okay, start rwna tha do. Hingke chwng tabuk nuklainai Doraemon team bai Tata team thwngmani yagulo, sabo kwplai wng, sabo kechen wng, je kwplai wngnai semi final o thwngnani chance manai, je kechen wngnai borok direct kwrwi khe da. Kaun Banega Hazarpati. Teneneng. Chwng tabuk nailaino Doraemon team no. Doraemon team rok kwrwng kwrwng no phaijak dress. Kok kwrwi, kebono mwnwi kun nangya. Dress kwrwng kwrwng hai ta. Yango tongo Tata team. Tata team rok bo kaham kaham no kwrwng kwrwng no. Tobo sabo paino. Oi! Yalla, hacker hai bhai, he's out of tournament. Bahamo sabai rijak ase mani. Kaliya. O jaga o tabuk sujara tei. Mangni rijak kha. Oh, mas khlaijak, ma tola thangjak. Kai, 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 kai. Ready? Munna bai ses, Tara team ni wngwi. Hingke bong team no borok ribai denai, hingke yang Tara team ni wngwi, ma ses, mangni tongkho, mangni tongkho. Sita kotor sorry thwi di nwng. Aha. Number di pori di, number di nini. Ses. Tara team ni masa ses, tei masa gulu pack wngjak. Tei masa tongkho. Tata team ni 1v2 ma khainai, Tata team. Yo round, first round sabo nai ma nai lagi na do. Oi, ready, tei ses le. Tei ses se. Phaikya, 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 phaikya. O jaga o sabjan paino saimaliya. Tata team rok, borok tei masa, ma damage rikha. Tata team saichung tong siro. 1v2 ma thwngnai bo tabuk, Tata team. Yang tei mangni rok. Eish! O jaga o twlang kha Doraemon team rok. Doraemon team rok ek. Nwng, Tipra ha saka tongwi khipung drop. Aha. Tamo aswk, norok aswk deal, danga nang lai khe saswk tini. Quarter final rogo tamo aswk danga nang lai khe. Danga lai si ule danga. Baksa khe sao number nai bulai di. Baksa khe sao, oh ma. O kwrwi, chwng khela nai laino. Tabuk Doraemon team bai Phang team, je painai, borok semi final thwngnani chance manai. Hingke next o thwngna bagwi ready tong di, Karakoti team bai Super Edi team. Do, om paiwi. Ei jaga, jaga ri, jaga ri. Next o thwna bai ready tongdi. Kadakoti team bai Super AD team. Do. Nugwi ang tamo hai wngo bole brother. Ani kok bo pura soino. Bwrwi masa bai tangwi. Jala, jala, tei jala tangwi bwrwi rok tai jala. Single chwla ano sabai gra di dati. Kadakoti team ready. Okay, Kadakoti team ready tongpho. Hingke Super AD team bo ready wngna hinwi ang kha khaio. Borok ready tongo. Sal brum brum borok thwngphuru time to time maintain khailai kisa. Abo khe kisa ses. Borok team wngwi tei mangnwi tongkho. Ano red rwdi. Ano rwdi bwrwi o red. Bwrwi, Doraemon team ni mas tong sio. 1v2 ma khainai bo tabuk Tata team bai. 1v2 ma khainai, ke bini 1v2 khaiman ses. Ba. Nini subscriber bwla amoni bagwi ma sao ta. Okay, okay, sadi, sadi, kunu kok kwrwi, sadi, nokno ang kunu hinya. Ebaro belai over wngkha hwnjaknai do. Ano ready tamo. Super AD team rok ready tongdi, omphai Kadakoti team bai thwngnani. Je kwplai wngnai borok semi final thwngnani chance manai do. Au, au. 1v1 round twlang laijak borok, 1 by 1 draw wng khaijak. Tabuk jora twi kebo kwbang round twlangwi maya kho, jona ek na laijak. Tei tournament o borok sai tongo. Tei aro ta sai tongo. Lagar bagan se ta. Yes. Yes. Bo dada kahai check mani 100 150. 200 se. Go jago Doraemon team rok dui round borok jitikha. Number hodi bwrwi ni, bwrwi ni, ani number rwdi ta jara wngkhe bro, kok bidas. O jaga o norok sabno paiya paisa tokha wngjak. Doraemon team no paino. Ya, Kadakoti team. Kadakoti team rok aboi nakhadi, Tata team. Tata team bai Doraemon team sabo kwplai no kisa norok comment khailai di. Norok samni team, oi, chiri kharase. Samni team no support khai. Ribai di tokha, eni phaikha, eni phaikha. Eni phaikha. Ano rwdi chakri khaio ang. Ang bank master. Chakri, chakri khaikhe bwrwi manai hai se ble. Ani tani kok khe. Kwr kwr no. Hamari da, kwr kwr. Kok kwrwi, tamsika, dara mo pai khe Super AD song. Nala, Super AD do. Om pai Super AD team bai Kadakoti team. Norok ready tongdi, om pai nokno group o room ID bai password rohorjaknai, norok ID bisingtwi hadi. Hingke chwng tabuk nugwi tongo, Doraemon team dui round jitijak, ek round o tongo Tata team. Masa rwjak kha, Tata team masa rwjak kha. Oi, oi. Doraemon team no kep phiya kho. Brother, ang khe Tripura Idol ni manager se. Aha, Tripura Idol o manager ban thangai ja. Tripura Idol final buphuru sagari khe manager khe ba. Tripura Idol final buphuru sagani manager. O jaga o Doraemon team rok tin round, tei Tata team rok ek. Okay. Kokthai si kwrwikha. Khao nini ani bagwi. Call khai de, samno call khai de. Ang khe Tripura Idol ni, tamsi khe ani group o sarok ya bo, o. Tata team rok, borok rak di, norok comeback khai di, norok paina muchung khe norok round ma jiti nai, norok ek round siko jiti di, kaham khe thwnglai di, tei Dorimon team bo kaham khe thwng di, norok bo paina muchung kha khe kaham khe thwnglai di, sable paina muchung ya tong, jotono kaham khe thwng tongo. Tobo takhuk jora tei Dorimon team, eish, majari jak Dorimon team ni wngwi masa nok. Dorimon team masa nok. Ses. Nini rwchap aila. Mane, bujilia. Tam saka bujilia. Dorimon team rok masa ses, hingke Tara team rok score tongkho. Rajit. Aha. Mangnwi nok tong siro. Tei mangnwi, tei mangnwi tong siro. 1v4. 1v4. Ses, ses. Aha. Tara kori team, ai Tara team rok bo ragwi tongo, borok dui. Tei Dorimon team rok tin. 3 bai 2. Tasu jora tei tam sanai Dorimon team rok round kwbang bai jiti tongo. Tei round kom rok Tata team rok tobo borok painani chance tongo, 1 bai bisi Dorimon team. Akash Tripura, tamo Akash Tripura. Aha. Oi, head diba head. Dorimon team rok bo, borok bo gana gana tonglaiya, hachal hachal tonglaiya. Yang Tara team rok borok o, edolo rikha. Dai, Tony, dai. Sabjan paino, ang bo saimiya, tobo norok bo saimiya, tobo norok samo support khai, kisa comment khai salai di. Aswkno, oi, rijak thangkha masa, Tara team ni masa nok, rush khainai chetok, rush khainai chetok. Tata team ni masa nok wngjak, Dorimon team, tamo tei kebo siya kho. Masa nok wngkha. Dorimon team. Tara team ni bang. Tara team ni bang. Tei masa o Dorimon team rok 4-2. Tata team rok 2, Dorimon team 4. Sida borni mother chudrok. Galda doro, rok. देखती है। सब्सक्राइबर लोग देखते हैं। ये तो मैं गाली भी दे सकता है। फैमिली देखती है। 1000 देखे। Tasu da tei rwjak thangkha. Dorimon team rok masa rwjak kha. Ge Tara team rok borok kaklai liya, tolo kaklai. Dorimon team ni nailen. Dorimon team tere tere borok. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Tara team. Okay, thangkha, Tara team ni mangnwi tong siro. Tara team ni mangnwi. What? Mangnwi. Dorimon team damage ya. O round o sabjani paio, round kwbang thangwi tongo Dorimon team, borok chair, hwnkhe round kom wngwi tongo dui, Tara team. Ses, ses, Tara team ni masa ses, tei masa tongkho 1v2, 1v2, ses, ses khai rikha, hwnkhe o jaga o round pai tongo Dorimon team rok, borok paanch, Tara team rok dui. Hingke omo pai thwngna bagwi ready tongdi, Karakoti team bai Super AD team do. Back sound, background sound mwchang liya. Gali nai de sa. Kwplai digi thangwi tongo Dorimon team, tei Tara team rok, kwrak wngdi, norok paina digi, paina muchung kha khe kwrak khe ma thwngnai, spot cover rwlaiwi nong team no, noksa kaisa khe mangnai. Oi. Guys, khamjana tei ang sari. Tasu jora tei Dorimon team rok, oi. O, eng masa ses Dorimon team ni wngwi damage wngkha mar khe. Tamsikya, nainai rok ni bagwi khe custom brother, nakar siri mwnai, tamni hwnkhe omoni pore tei kaisa round ni bagwi hor wng thanai, abagwi chwng khwna rogo semi rogo thwnglaiya do, semi rogo mwthwnglaino, hwnkhe tei final, final bole mwthwng glak do, final mwthwng glak. Masa ses, masa ses, masa ses, Tara team ni wngwi masa ses. Dorimon team ni wngwi masa thwiya kho do, Dorimon team ni wngwi masa thwiya kho. Oi, bisingo hablaijak, masa nokhor. Ma, ma. Aha, bwthar sijakha Tara team ni wngwi X boy. Tei mangnwi tongkho, masa cover tongmani, bo ma nokhor sini nokni. AK bai. Head nangya ta tulal tongo. Reply, tamni reply. Gana enemy, gana enemy. 2v3, 2v3. Ses, tei masa tong siro, tei masa tong siro. Rwjakha, rwjakha, Tara team, Tara team. Tei masa tong siro, Tara team ni wngwi. Ses. Dorimon team rok soi, Tara team rok dui. Oro paina digi thangwi tongo Dorimon team. Ge ready tongdi, next o thwngnai rok Karakoti team bai Super AD team, ready tongdi. Next registration buphuru dara. Doti nwngnai, doti nwngnai do, norokno sawano, doti nwngnai, video khai ri rwano, chwng final ni yagulo kisa bathak lai khalai do. Mane kisa sa final ogo saklai rwano tamo di. Biya knockout khela khainai do. Next tournament o knockout khela khainai biya ro. Ready no Karakoti rok. Okay. Karakoti rok ready. Tai Super AD team o ready. Je chwng ompai nuk malainai. Sabo kwplai, sabo kechen. Goron bisingo kwplai kechen swijagwi tongkha round kwbang round kom. Tamni sikya, brother, waisa mwthwng di CS custom tini. Do, do, hor wngya kho, time dotin pairi mankha khe mwthwngnai do. Hor wng thangkhe ma thwnglaka, norok nakha jano, para o current gang phatijak. Amangni bwsa sika. Angni risika le, bo damage 3 HP. Dorimon team rok, tin jona no knock. Ei masa tong siro ribai jigari. Masa twi, masa twi phaikha, masa twi phaikha. Rwjakha, kokdi, kokdi. Dorimon team ses. O jaga o Tara team rok round naisikha tin. Wah, dapha medkit chai thangmo. Jora twi kwplai wngwi tongo, tamnai Dorimon team rok soi, Tara team rok tin. Hinkhe oboni yagulo thwngna bagwi ready no hwnwi sabaijak, norok ready tongdi, group o rohorjaknai dati dati. Hinkhe om bagwi tabuk Tara team rok ma raknai borok kwplai wngna muchungkha khe, Hingke to Dorimon team rok painani ek. Dorimon painani ek tong siro. Oi. Dada, basi khe boroni se aha. Nong basui tam sanai. O dada sogwijak boron dan phaino tabuk rosui private kho. Russian. Russia. Haya khe ang mai chaliye, haya, haya, haya mai chali. Russia. Bo jan jani tabuk phaino tabuk rosui ang bo sai. Oi, paithak lase. Dorimon team paithak lase. O ma, ang bo saisi maliya, nok bai kok sare sare pairi ri kha. Dorimon team rok. Hingke o jaga o kesen wngkha, Tata team rok borok pailiya, borok tin bar round twlangkha, but borok pairi maliya, kok kwrwi, masa chenai, masa painai, hingke o jaga o winner wngkha Dorimon team. Hingke chwng tabuk thwngna bagwi ready tongdi, Karakuti team bai Super ED team. ID password sogwinai do. Nongno bag tong thangbaio. Nongni bagwi ready tongdi, tabuk thwngna bagwi ready tongdi. Ready tongdi do, next ni bagwi tabuk phainai, sai rwdi ulo khe bojaknai se bachwi bai, aha. Nono ang saya da, mobile player mar hwnwi. Au, mobile player mar no. Hingke chwng tabuk nuklainai Karakuti team bai Super ED team ni bisingo sabo pai, sabo paiya. Hingke obono chini last round quarter final ni. Hingke chwng khwna rong theke semi final chengwi thanai. Norok je kwplai wngnai rok, norok ready tongdi, chwng tini hor ni bisingo no tabuk o jaga bisingo je painai rok, borok Dorimon team bai ma thwngnai. Hingke chwng first round nukha Nigam bai Thutung team thwngma phuru Nigam paikha. Tai Belonia team A bai Phang team thwngma jaga Phang team paikha, khe Nigam bai Phang sinai. Hingke o jaga o Dorimon bai tabuk sabo wng chwng nuklainai, Karakuti da na Super ED. Kongrai. Ang le yathek player se bro. Yathek player rok. Yathek player rok. Ang hwnkhe mokol player. Mokol bai thwngnai ja naisigwi. Yasi player to, yak player ya. Ang tower player pla ha. Yaksi pahuwe. Super ED team ni wngwi masa sok paikha. Super crazy. Karakuti team masa sok paiya kho, Super ED team sok paijak. Ang nono, ang tamsike nunu bai se one tap tango. Nunu. Kok kwrwi. Nunu bai phano tangdi, ang bo nunu bai tang. Brother, hinkhe nini village ni tamo gang dead wng thang kha hai da? Mane buchiliya. O gang de, gang dead wng thang kha do, chini village ni gang dead wng thang kha. Chwng tabuk kwtal se bono revive khai ma nasinai. Tabuk, tamo nai, token collect khai tongo. Token collect ma khainai te para o. Ang hinkhe yasi player se. Chini para o gang chini teammate gang dead wng thang kha, chwng tabuk token collect ma khaignai para para. Ampai token collect khaimani pore gang sok painai. Revive di mansinai te bono. Tamo, tamo o man lo sumsa. Yasi player. Hamya o omtwi sima link copy. Boni gire duduni super, bwskango super ma hwn. Super ED team ni wngwi jotono phaijak, Karakuti team rok phai, jotoi phaiya kho. Karakuti team. Karakuti team phailaidi, dati dati. Biko ready. Karakuti team rok habwi tongna, hai ma hwno. Kaisa gan di gari. Nuru, Nuru, o Karakuti team rok wngkha na. Chwng kisa gan khna nalaigena. O, Super ED team ni o. Omo ni bagwi dead wngkha ta na, belai bora khakha ta gang, belai bura khaka. O Karakuri team ni wngwi mangnwi sokpaijak. June eliminate tongo. Mangnwi sokpaijak. Ora star. Sound de kisa. Tai masa tongkho, masa sokbai kheno ready nai. Yang abo. Copyright. Aha, copyright gan ni jaga to na. Omo, omo khe. Hamjakma pai thangano, o dongyai hamjakma pai thangano. Mokol thangwi aswk ta naisukdi, naithokma pai thangano, o rangchak naithokma pai thangano. Se game ni diri gana. बड़े भैया हमको Free Fire India is set in a virtual world. Tabuk tamsika phaidi. Gan khna thok khe. Okroi gan khna jak norok. Hingke chwng nuklainai tabuk kisa gan khna laiya do. Kisa music khnai tonglaiyano. Tamni hingke chengai sini swkang. Bwswk nono chasmai khapang khale siya. Salsa nono nukya kheno khapang swrangya. Oh. Copy. Copyright man ta hora ba. Copyright do, copyright de rima rang nagan. Obo, obo sai ta bole. Ani bwkhao nini hamjakma tongnai. Waisini thwiyaya, waisini achainai. Ani bwkhao nini hamjakma tongnai. Ang tiyari wngkhe. Ang tei dukhu wngkha. Nini gana gwdal tongnai. Bwswk nono chasmai khapang khale siya. Salsa nono nukya kheno khapang swrangya. Nini kokthaio ang khorang rwnai. Nwng yapri sekhe ang sampili wngnai. Nini kok Ge, chwng tabuk game nailaisino music rok saje tonwi. Hwnkhe tabuk round kwbang talangwi tongo. Tamo hwnai, Karagoti team rok, Karagoti team rok, borok round kwbang talangwi tongo. Hwnkhe Super ED team rok, Super ED team rok, borok zero. Tai chini para o current phaikha do. Abo gang party hwnwi samani tamo fake news wngkha na abo. Karagoti team rok Super ED team no zero khe machine o saimaliya. Aswk mang tongmani rwai khe. Nini kokthaio ang sa, tam se gan muitu maliya da se. Tabuk ma thwngnai brother custom. Nagardi manai, tabuk wngla kha, hor wng thangkha belai. Abagwi ang bo nogo thangsinai, tamni thasing the kok samang samang totra khuk dira ansukha totra kongrai rok sino sira. Sabo sabo paikha dra. First round o thwngmani Tutung Dimai Nigam, ah jaga Nigam paikha. Hwnkhe second o Phang team bai Belonia team A thwngma jaga o Phang team paikha. Hwnkhe third o thwngmani Dorimon team bai Tara team thwngma jaga o Dorimon team paikha. Hwnkhe tabuk Karakoti team bai Super ED team choli tongo. Oro bising je painai Dorimon team bai kwlainai do semi final o. Super ED ni masa choli siro. Yes. O da sa paina sakha de. Karakoti team rok chair, Super ED team rok zero. Oi. Malai rikha, nok phaisikha. Hingke kulpi, kulpi rwjakha, rwjakha. O ma. It's tamo different, so the other. Tamni hwnkhe tabuk jora gan ni maliya do. Baksa copyright phai chongkhna gano. Ses. Hingke Karakuri team rok, Soba Ready team no 0 khe match rwnai hwnwi, na phan nalaijak na kok chalaijak na 0 khe match sino saimaliya. Hingke Soba Ready team rok norok paina digi thanani muchungkha khe kaham khe ma thwnai. Norok tabuk jora tei 0 round siko. Tai Karakuri team rok pass. O jaga je painai borok semi final o Doraemon team bai kwlainai do. Like done. Okay, hambai, hambai mwnai. Nokno jotono advance hor kaham. Ge o round pai live off khaijak sinai do. Soba Ready team bai rwjak kha. Soba Ready team ni percentage. Thangkhe, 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 masa nok. Head, oha, custom please, waisa. Borosa dara, para wano. Nagadi mwnai, thwng mangalakha do. Hor wngkha belai no. Belai no hor wngkha nagardi, nokno nangkhe norok bai thwnglaino horo personal khe live o le mwthwng mangalakha tamni hwnkhe live onek logwi thangkha tai hor bo wngkha tai ang kok samani ani totra bo pura wngwi tongkha tai kongrai bo manjak tongkha. Kongrai manjak tongkha tamni hwnkhe ang phataro se do, phataro, panthoro, panthoro achugwi live khaima tongo nokni bagwi. Super Ready team rok channel ni digi thangwi tongkha 0-6, Karakuti rok 6, hingke banner. Ai group rok hamani ali. Khe khwnao semi final choli rwmani do. Norok ready tongdi, khwnao cholinai, tobo time koita cholinai, nokno sawano. Yes. Aha. Wah. 2v2, 2v2, masa nok wngjak. Oh, dibaidi rikha, 2v3, 2v3 wngnai, 2v3 wngnai. 0 khe wngnai khe. 0 khe wng tongo, tobo takhuk jora twi 2v3. Aha. Oi, kamai rikha, tei masa. Yes, ma, tujum tai khe se. Kuli thai mano, kuli thai mano. Ses, masa ses, masa ses. Jono eliminate wngthotok. Aha. Hingke o jaga o Super Ready team rok ek round. Boro. Current phaiman thambai jeng nwng. Hingke 1 by 6. Karakoti team rok painani tai 1. Super Ready team rok painani tai 6. Tamo khan semi final, ID tarik rogo final. Khana semi final wngnai do, khana semi final wngnai. Tamo sikha, brother, tabuk khe ba hai problem wng liya sa network hwnma rok. Oh, Network si puila o 5G kwtal, abagwi 5G kwtal kwtal ni bagwi network issue phaio. Mani wngkha ta, tao khe to wngliya. Hamkha. Chwngbo kisa kutugwi, kutuk lai khala call khailaiwi. Sobai team rok ragwi haikhe borok o round o mangni bwthar sikha. Aha. Sobai team rok mason thiyakho tahun jora twi. Mason thiyakho to. Masa, masa ses. Masa ses. Tei masa tong siro. 1v4 ma khainai bo tabuk, 1v4 ma khainai. Ses. O jaga o Sobai team rok dui, tei Karakoti team rok soi. Borok comeback khaikha. Borok tabuk lagatar paima thanai, paina muchung kha khe borok lagatar pas round ma painai, hinkhe borok winner wngnai, Dorimon team bai chance manai. Hinkhe chwng tai bwskang round o nuklainai, sa pai, sa chen. Hinkhe je painai Dorimon team bai ma thwngnai do. Bwrwi ta belai chwla, chwla samani mata. Kongrai no suka kam thanai. Kongrai, kongrai. Comeback mar hai si, comeback khai tongkha. Suka team rok. Subai team rok kaham khe thwng tongo, painai digi thanai, norok kaham khe thwngkhe je kaham thwngnai bono painai do, je kaham khe thwngnai borok painai, yang Karakoti team rok bo ekhe no nonglai kaklai ekhe hwnkhe, hwnkhe Subai team rok bo ekhe no, borok bo kisa ha gana gana haino. Abo lai aro khe khe. Hamlai khe. Laisa, laisa. Jun, jun chikon khe ma bok lainai. Masa ses, Super AD team ni wngwi. Hai offline thang lasa. Tai hai thang sai maliya. Jono ma sisa kha, ribaidi kha, ribaidi kha, kokroi. Masa mangni nok, mangni ses, masa ses wngnai. Nok wngjak. Super AD team ni wngwi masa nok wngjak. Tei mangni tong siro. Karakoti team ni wngwi tei mangni tong siro. O, tei mangnwi. Tei mangnwi. Super AD team ni wngwi tei mangnwi. Engo bo. 2v2, 2v2, 2v2. Aha, Karakoti team masa ses. Masa ses. Mama. Aha. Chwng bwskang no lainai, bo bini team no pairwi ma nailai gana Karakoti team ni wngwi. Aha. Pek khaina kha tena. Nai chai tongkha. Yang Super AD team rok gulu phari rwkha, gulu phari rwnai se kha. Saimaliya aro Medi challenge sing thotok. Medi challenge sing thotok. Ses, ses, ses. Oho. Paithang lase. O jaga o Karakoti team paikha. Kun khaina kwrwi. Bobo thwiyo, bobo thwiyo to bo paikha. Hingke chwng nukha o jaga o. Hingke Super AD team borok chance mankha Dorimon team bai thwngna bagwi. Hingke chwng khwnani khela o nuklainai, sabo pai, sabo final o ka, sabo chen. Hingke khwnani khela o je chenai rok, je chenai rok borokno tei waisa mwthwngwi aro bising je painai rokno mwthwngjaknai, je painai bo thar wngnai, bo thar ni prize manai, je painai rok. Kongrai wngsuka do. Hingke nokno mwthwngliya, nokno nakar sidi, nakar sidi, khwna rwlai sinai. Hingke ang nokno kisa rules sai khwna rwno, khwna semi final o mangni final ni chance manai, tei mangni chairman bisingo je mangni chenai, borokno tei waisa mwthwngwi je painai, a mangni chenai, chenai mwthwngwi je painai, bo thar wngnai, bo thar prize manai. Hingke semi final o, final o kaui chenai, painai, amtwi norok sai mankha he da. Hingke tini bagwi aswk sinai, nakar sidi nokno mwthwng maliya, nokno offline khe thwnglaisi norok bai ang horo do. Kongrai wngsuka tai kok bo aswk saimaliya kaham khe. Hwnkhe khwna malai sinai do. Khwna o mwnai nakar sidi. Khwna malai sinai. Hwnkhe tini bagwi aswk sinai jotono hor kaham.